vi reves vidi neĝon aŭ loĝi tie, kie la kvar sezonoj ŝanĝiĝas? Do mi volas konfesi, tio estas malproksima de amuza, bela kaj bonega. Bonatagaran saluton! Mia nomo estas Ksienik kaj mi loĝas en Belarusio. Nun en Belarusio estas vintro. Kutime la vintroj ĉi tie estas pli varmaj, sed ĉijare la Belarusia vintro similas al la rusa. Tre malvarmega, malvarmo surstrate, malvarmo en la domo, malvarmumoj malsane, konstanta neĝoforigo de loĝkomunumaj servoj. Kaj al tiuj, kiuj havas privatan domon, oni povas nur kompati. Se vi loĝas tie, kie ne estas neĝo, vi povas flugi al vintra fabelo, unue raviĝi pri la beleco kaj malvarmeco. Poste laciĝi pro la malvarmo kaj reveni al via varma lando, se vi estas riĉa. Sed kiel turistoj al vintraj feriejoj estas multe malpli ol la maraj, varmaj kaj agrablaj feriejoj. Jen interesa fakto. Mi ne ŝatas vintron. Pro ĝi mi iras en vintrodormon. Malvarmo min laŭvorte paralizas. Estas malfacile por mi fari ion, malfacile krei, malfacile pensi. Nun mi paroli pri mia malsukceso. Mi lanĉis projekton, kie mi petis vin sendi videojn el viaj urboj por montri en ĉi tiu video la diversecon de sezonoj. Ĉar en la norda hemisfero nun estas vintro, dum en la suda hemisfero nun estas somero, kaj ĉe la ekvatoro ĉio estas stabila. Sed bedaŭrinde oni sendis al mi nur 2 videoj el Brazilo kaj Ĉinio. Grandan dankon pro via partopreno. Ni spektu. Saluton Ksenia, mi loĝas en Brazilo, en São Paulo. Hodiaŭ estas la 2 de februaro. Pluvas, ĉi tie dum la somero estas pluvanta vetero. Beleco. Nun mi montras al vi mian vintran videon el promeno. Mi kun mia edzo vojaĝis al najbara urbo por aferoj. Survoje ni trairis parkon. Sed multe mi ne povis filmi, ĉar estis tre malvarme. Jen ĉi tie estas lageto, sed la akvo frostiĝis. Jes, sur miaj haroj formiĝis prujno. Mi ne povas imagi, kiel anasoj postvivas la vintron. Kutime ĉi tie ne estas tiom da anasoj. Ho, ĝi kaptis ranon! Grave al anasoj kaj aliaj birdoj oni ne rajtas doni panon. Ĝi kaŭzas al ili digestajn problemojn, obezecon kaj eĉ mortigajn malsanojn pro fermentado kaj ŝimo. Krome la panrestaĵoj putras en la akvo kaj venenas la ekosistemon. Se vi volas helpi la birdojn, precipe vintre, estas multe pli sane regali ilin per aveno, hordeo, speciala birdo manĝaĵo, krudaj semoj aŭ tranĉitaj legomoj. Tia manĝo ne damaĝos ilian sanon kaj konservos la akvujojn puraj. Ni bedaŭrinde ne havis iun el ĝi kun ni. Kaj ĉe la buŝhaltejo ni renkontis malsatan amikon, kaj ĝuste hodiaŭ ni forgesis kunporti katomanĝon. Kvankam kutime mi ĉiam portas ĝin kun mi, kaj parenteze per ĝi oni povus manĝigi ankaŭ la anasojn. Ho, mi forgesis montri, kiajn gantojn donacis mia amiko. Ili estas anseroj. Amuza.
Kaj nun mi volas montri al vi videojn, kiujn mi trovis en interreto. Ili pli bone malkaŝas tiun ideon, kiun mi komence pripensis. Rigardu, Japanio vintre fabelo. Rusio, Kamĉatko. Tie estas simplo gigantaj neĝamasoj. Ekvatoro, verda suno stabeleca. Aŭstralio. Februaro estas la kulmino de la aŭstralia somero. Jen tian kontraston mi volis kolekti el viaj videoj. Bele, ĉu ne? Denove saluton! Dum la montado mi decidis aldoni ankoraŭ unu interesan fakton. Mi loĝas en Rusio multajn jarojn, kaj post la fino de la kalendara vintro, la reala vintro en Rusio ne finiĝas. Ĉi tie, en Belorusio, jam estas marto, kaj la neĝo jam degelis. Dum en Rusio, oni ĝojiĝos, se la neĝo foriros ĝis la mezo de aprilo. Kaj jen kelkaj videoj, kiel aspektas la blanka fabelo, kiam la neĝo komencas delegi. Ĉu vi ŝatas tiun ideon? Mi povas ripeti tiun ideon en la venonta sezono, sed tiam mi bezonas vian helpon kaj vian partoprenon. Skribu en la komentejo, ĉu la ideo plaĉas al vi, ĉu vi volus partopreni dum la venonta sezono, el kiu lando vi estas, ĉu vi havas nun vintron aŭ someron. Mi legas ĉiujn komentojn kaj ĉiam respondas al ili. Ne malsaniĝu, amu vian hejmon kaj ĝis revido!